So in the late 1970s, I was working at the Environmental Protection Agency in Washington, D.C. With Bill Drayton. はい、私は首都ワシントンでアメリカ合衆国首都ワシントンの環境保護局で70年代後半にアショカの創立者であるビル・ドレイトンの下で働いておりました。And Bill was doing pioneering work in what became much later essentially the carbon cap and trade system that we know today. And he launched the first pilots of that in the state of Connecticut in the early 70s and then through the federal government in the late 1970s. ビルはですね、当時、カーボントレードシステムの、パイロットバージョンを70年にコネチカット州で、最初に行って、その後、政府と合衆国政府として、それを本格的にスタートさせたということで、先駆的なプロジェクトに当時取り組んでおりました。But all good things come to an end. And the end for us then was when a president by the name of Ronald Reagan was elected. ただですね、どんな良いこともですね、長く続くということはありませんで、やはりレーガン政権に移行したときにですね、私たち彼の取り組みというのは一度そこでピリオド終止符を打つことになりました。And President Reagan was not a big fan of environmental protection. That was then and now is now. And so Bill was and I were talking about what he wanted to do next, and he said, ever since I was a student at Harvard University, I've been thinking about creating the field of social entrepreneurship. 結局レーガン大統領はですね、環境保護にはあまり関心がなかったので、それは現在のアメリカの大統領も同じご意見のようなんですけれども、そういうわけでドレイトンさんの環境保護局での試みというのは一旦終止符が打たれました。で、そのドレイトンさんはハーバードの学生だった時からですね、その社会起業ということに非常に関心を持っていたということでした。And then I asked a question that changed my life. I said, "What is a social entrepreneur?" 次の質問を彼にしたところでですね、私の人生が変わってしまったんですけれども、社会起業っていうのはどういうものなのですかという質問をドレイトンさんにしたわけです。And when he described what a social entrepreneur was, I realized that without knowing it, I had been working with social entrepreneurs in Indonesia for several years, but I just didn't understand that they were social entrepreneurs. で、その社会起業家ということの定義をそこで彼に教えてもらったところでですね、その定義を知らないまま、実は自分が彼に出会う前にですね、インドネシアで実践していたことが、社会起業家だったんだなということに気づかされたわけです。So we decided that Bill was going to test this idea in India, where he knew social entrepreneurs and could establish the selection process. And then, as soon as we had piloted that for a year, we would test it in Indonesia with the network of social entrepreneurs that I had. でビルさんは実際に自分の、考えていたことをですね、実際に実行に移してみたかったので、試験的にやってみようという話になりました。でビルさんがもともとインドにおいて社会起業家のネットワークを持っていたので、その選定プロセスを1年かけて、組み立ててですね、そして、行ったわけです。
でそれに、パイロットで行ったわけなんですね。でその後、インドネシアは私が、ネットワークを持っていたので、そこでやってみようということになりました。And so Bill Drayton arrived in Indonesia, and he was met almost the day after he arrived by a very enthusiastic American woman who said, "I've heard all about Ashoka." Ashoka was very small. I heard all about Ashoka, and I know everything about what you're doing in social entrepreneurship. And do you have any money? And he said, no, we're poor. and she said, well, let me take you to meet the people at the Ford Foundation. Whoa. Ford Foundation. でインドネシアに到着したところでですね、非常に情熱的なアメリカ人女性がアプローチしてくださって、アショカ当時はまだ非常に規模が小さく地味な活動しかしてなかったんですけども、アショカについていろいろ聞いたわよ、社会起業家なんですよねっていうことで、お金はある元手はあるのかしらって言って、いや私たちとっても資金が乏しいんですよ、貧乏なんですっていうことを言ったらですね、その報道対談とに引き合わせてくれました。その情熱的なアメリカ人女性。But the real story, that woman was Barack Obama's mother. ちょっとびっくりするような話なんですけども、その情熱的なアメリカ人女性っていうのがオバマ大統領のご母でお母さんだったんです。It's a small world. 世間は狭いということでしょう。So this small world got bigger, and Ashoka began to grow. After about 4 years, we were approached by people who wanted to take Ashoka, which was growing in India and Indonesia, and bring it to Latin America. で当時ですね、インドですとかインドネシアでどんどん成長していたアショカがですね、今度中南米に持っていけることになりました。もともとすごく世間が狭いと思っていたんですけども、そこを広げていこうということで、壁をどんどん押し広げてですね、アショカが世界に進出することになりました。So, but I think what I'm supposed to do is tell you about myself, not about the story of Ashoka. アショカの歴史を話してしまったんですけども、本当でしたら私の自己紹介をしなきゃいけないことですね。Yeah, I realized I was veering off in the wrong direction here. ちょっと最初から迷走してしまいました。So I have served on the board of Ashoka since the beginning of the organization, and I've done, as part of my service to the organization, I've interviewed quite a few candidates for the Ashoka Fellowship. 私はですね、もともとアショカの、ボード・オブ・ディレクターズ理事会に、ずっとご奉仕をしてきたわけなんですけども、たくさんのアショカのフェローの候補者の方たちの、インタビューを行ってきました。Ashoka's concept of what a board member is bears no relationship to what other organizations think that board members do. There's no relationship between Ashoka's concept of what a board member is. The board members it works just like everybody else. アショカでそういう、偉い人っていうか、その理事会のメンバーっていうのはですね、アショカの一般の社員というか職員の人と同じ目線で働ける人たちということで、他の組織とはちょっとそういう、面では一線を画しています。So about 10 years ago, I had just finished working as a volunteer on the campaign of the son of the woman who got us our first money in Indonesia, who was then the President Obama. And I asked Bill if I could step down from the board and work full-time then with our team in Africa. で10年ほど前からですね、一旦今その時やっていた仕事は辞めて、アフリカでのプロジェクトに入りたいというふうにドレイトンさんにお願いをしました。
So for most of the last 10 years, I've been working. I'm a member of the staff of Ashoka, and I've been working with the Africa team. And now I've, excuse me, recruited my replacement, and I'm now starting to work on some of the new trends to identify the new trends that Ashoka is finding in the world. でアフリカチームでずっと働いていたんですけども、今後継者が見つかったのでその方に引き継ぎをしてですね、今アショカの新しい試みに参画をしています。So that's my excuse me, that's my introduction. 以上が私の自己紹介です。I'm sorry, I should have. ありがとうございました。だから今日はせっかくのチャンスなので、これまで今3000人ちょっといる3200人ほどがアショカフェローのうち1000人以上は彼がインタビューしてきてるんですよね。だからもうそのなんて言うかしら経験っていうかもう頭の中いろんなものが入ってきて何年にやった誰がこうだったとかこうバーッ出てくるんですよね。だから皆さんベルにいろんな質問をしていただいて、そこから始めたらどうかなと思うんです。どうでしょう。質問のある方。日本語で言っていただいて、はい、私がようです。I have to say Japanese. Good. アショカのインタビューは、長くて有名ですけれども、10時間から2日3日みたいな間に何を見つけようとしているのか、ストラクチャーというかチェックマークみたいなリストはありますか？Yes. I hope the interviews are 10 hours. Or I'm falling short. The Ashoka is a fellowship of people. アショカっていうのはね、フェローシップの人間を見るんです、まず。人間。It's a fellowship for life. Right? If I turn it off, then I can just speak. Yeah, I'll be better than that. Okay. So, Ashoka is a fellowship of people. It's not a collection of projects. It's a fellowship for life. And it's a fellowship of people who we believe will launch the idea that they're bringing forward to the fellowship now. And in 5 years, they'll evolve that idea, or they may come up with a new system changing new idea, because that's the kinds of people they are. Right? とにかく面接で見つけようとしているのはどんな人間かっていうことです。プロジェクトじゃないんですよ。プロジェクトは失敗したら終わりですよね。そうじゃなくて、その人を見るんですから。一つのシステムチェンジアイデアを作っても何年後かにまた新しいシステムチェンジ。そのアイデアが出てくる源としての人間を見る。And these people are everywhere in the world. Everywhere. They're in Africa, they're in Asia, they're in Europe, they're in the Americas. They're in countries all over the world. There isn't any place where there aren't people like this. 私たちの探している人間というのは別に地理的なことじゃないですね。アフリカにもアジアにも中近東にも日本にもどこにでもいます。そういう人。
So one of the things, so let me talk about two dimensions. One is what is this interview like? And then what are the criteria? じゃあまずそのインタビューどんなインタビューをするかとどんな基準で話をするかということをお話します。So one of the things we learned when we began to interview Ashoka Fellow candidates was that approximately 80% of them had started to be change makers when they were as early as primary school. で今までの経験ですとインタビューした人の 80%、約 80% ということは 100% じゃないんですよ。80% の人は、まあ、大体小学校のうちから何かを変えるっていうことをしています。These are the kids who want to change something in their school because they don't think it works properly. 例えば学校で何かうまくいっていないようなことがあってそれを変えてみる。They're not always the most popular. They're not necessarily the best athletes. 運動がうまいとかね、すごく人気がある子供というのとは全く違う基準です。They see something that isn't right. 何かおかしいってことに気づいて、and they decide that they're going to do something about it. それでそれを見逃さずに見てみないふりをするんじゃなくて何がする。So the first question we asked in Ashoka interview, I'm being just a little bit, just simplifying it, is so you were born and then what? 最初の質問がいつもさ、あなたは何年に生まれました。それで何が起こりましたかって聞きます。But in reality, so you know what were your family circumstances? What did your parents do? Did you have brothers? Did you have sisters? Did you grow up in a rural area? What kind of social economic status were you born into? To begin to get a feel for where was this child born? 家族のこととか、どんな環境で育ったとか、そういう兄弟のこととか。And then we typically begin to ask. So what do you remember? What do you remember that strikes you about your very early childhood years? Was there anything very striking? Did there something that happened to you, or was there something? What kinds of things were you interested in primary school? 小学校の時に何か特に覚えていることありますか？っていうふうに聞いてきて。And you'd be very interesting, and it's very interesting because you can very often pick up the thread of that person's life. でそこで何かこう今につながっている意図みたいなものを発見することがある。Yeah, and maybe you don't see the change yet anymore, but you're seeing it's like seeing the first act of a play. Here come the characters, and here's the setting, and you begin to get a feel for who this person is. そうお芝居に例えると第1幕で誰かこう出てきて役者がこの人これからどうなるのかなと思いますよね。そんな感じです。And then something happens. Something along the way happens. It's something that where you begin to see what it is that interests them, how they respond to their environment. And sometimes it's something that just, they're very sad, they failed, right? So they'll say, I tried to do this, and I just completely failed. That's very interesting, to have someone who will admit to you that they failed at something when they were 6 years old. まだ6歳の時に何かやろうとしたけどうまくいかなかったっていう強い記憶があるような人がいるんです。だからそういうのが今にどうつながっているかっていうのを見ていきます。And then what? They obviously are sitting here with you today. You survived. So the idea is you get a feeling for a person and the kinds of challenges they faced early, and how they responded to problems they faced or opportunities that they had. その小さい時に何か問題が
彼か彼女の人生にあった時にどういう反応があったか、それをどういうふうに扱っていったか、それでその人のことがちょっと分かってきた。 And one of the things that we look for is that one of the things we learned is that in this pattern in the early years, one of the things you see is a child mastering empathy at a very early age, being able to put themselves in another person's. And so what happened? What caused you to do that? What did you see? How did you respond? How did others respond? Is you're trying to pick up on when their skills, and did you do it by yourself, or were there others that you were with? Were you able to put some other people together to respond to something? 何かのシチュエーションでやはりその人が他の人の立場に自分を無意識に重ねて、その人の感じていることを感じ取って何かやったとかね、そのエンパティーとかです。それがどういう経験があるかっていうのを感じる。Because what we have seen is that in the most common pattern, it's not the only pattern because people are different, but the very common pattern is you'll see change making from an early age, and gradually the changes, the challenges they're taking on get bigger. They're different sometimes, they go in different directions, but they keep looking for the ways they learn by challenging themselves to do different types of things. And in the process, they put together things that other people don't, because they go off in two directions and suddenly they see how that's how they do. I didn't know why I did that. Now I see. I didn't know consciously, but now I realize it. Yeah, I don't know how to translate it. So somebody その小さい時にそのエンパシーとかをこう取得して、それでその後にいろんなことにチャレンジしていて、最初はそれ小さいチャレンジなんですけど、それが少しずつ大きくなってより大きなチャレンジに挑戦しています。でいろんな方向に行くんですけれども、その変革を起こすっていうのは変わらないので、こっちの問題とこっちの問題っていうのをこう両方とも解決した後にこれを共通して組み合わせるっていう傾向があって、それがイノベーションになる。So typically in an interview, I'll spend an hour with a candidate just talking about the first 15 or 16 years of their life. 1時間ほど最初の、生まれてから15年間、16年間の話をする。Sometimes longer. 時々それ以上に話します。 And then in the second part of the interview, when we're moving closer in their early adult years, kind of depends on how, but we're moving closer to the present. What we're interested in understanding is, so at each step, what are the things they're learning? What are they adding to? What are they failing at? Because now failure becomes really interesting. Failure is a big teacher. 2番目のインタビューのプロセスでは、その後どういうことにチャレンジして、どういうことを学んできたかっていうのを。Yeah, because very many Ashoka fellows learn very well from failure, right? Because that's where you figure out, although you learn so much about how you'll do it next time or how you reset it. So having people who are very candid about where they succeeded and where they failed, and then you get nearer to, for Ashoka in its fellowship, a person has to bring their new idea. It has to be their idea. So, アショカのフ sorry. ェローで多く見られる傾向は失敗から学んでいるということです。何回失敗してもそこから学んで、またチャレンジしてまたチャレンジしてっていう傾向があります。 So by doing the interview this way, the new idea, it emerges like a flower. It's like the cherry blossoms. 失敗とかを重ねて学んで、そのアイデアがどんどん綺麗になっていって、その新しいアイデアっていうのは花が咲くような
感じで出てきます。Or it doesn't または咲かないか。sometimes, right? But as the interviewer, you're looking for that flower, right? And you're looking for the truth that it is their idea, that it comes from their experience. It's not that other people help, but it's their idea. 自分の経験、自分の心から心底から出てきてるアイディアっていうのを私たちは探そうとしていて、それは他の人のアイディアとかではなくて、自分が本当に心から作ったアイディアっていうものを探しています。And for Ashoka, and the other thing we're looking for at that point in the interview process is what Ashoka calls the point of no return. アショカで、そのインタビューで見つけようとしているのは point of no return っていうところで、その戻らないポイントっていうのを探しています。Could you explain more what that is? Yes. The point of no return is that this is their idea. This is what they've been put on earth to do. それはもう後戻りはできなくても地球に生まれてきたのはこのアイデアを実現するためだっていうそういうもののことです。And they're prepared to commit themselves 100% to taking that idea as far as the idea can go. このアイデアをもうできるところまで人生をかけてやるっていうのにコミットしてるそういうものを探してます。So it's not a project. There may be something that they're doing right now that is a piece of it, but they know where they're going, and they have thought about a path as to how to take that idea and make it a very big idea. それは有限の期間が決まっているプロジェクトとかではなくて、その一部とかはそのインタビューとかで紹介するんですけども、より大きなものをずっと人生かけて目指すものとして語ります。And so the last third of the interview is about the future. 最後の部分は、未来についてのインタビューです。So in this interview, the interviewer is looking for several things. One is which are our criteria. The first one is there a system changing new idea? システムチェンジのニューアイデアがあるかっていうのが、クライテリアの一つです。And system changing new ideas are all kinds of new ideas. Sometimes people create new fields. いろんなものがあるんですけれども、時にはそれはすでにある分野じゃなくて新しい分野っていう場合もあります。Sometimes they reform educational systems or medical systems or systems that citizens normally pass through in their lives. その他の人はもともとあるシステム、教育のシステムだったり医療のシステム、普通の人が通るようなシステムを変える、そういう人がいます。Sometimes they're really trying to shift the society's mindset around discrimination against women, against LGBT community, against shifting it in the direction of a more tolerant and just world. Yeah. 他の、アイデアとかはそのマインドセットを変えるの、例えばそれ LGBT に対する考えだったりとか、偏見に対する考え、マイノリティに関する考えとかをもう変えて、より世界を、公正なものにしようとしています。And sometimes they're imagining that people in society that no one thought could ever lead systems changing the society could be the new generation of leaders. 時々それはもうガラッと変えて誰も想像したことないような、社会を導くこともあります。So the interviewer is also looking for creativity in the candidate. クリエイティビティ、創造性を探してもいます。それがもう一つのクライテリアです。There's two kinds of creativity for Ashoka. There's the 2つの種類のクリエイティビティ。There's the creativity about all the details of how is this idea going to actually work, the details of actually how it's going to function. And then there's the creativity of how do you get around the big obstacles that you're going to face in the future. 創造性って言ってもその細かいどういうふうに実際にこれを実装させるのか実現させるのかっていう細かいところもあるんですけども、その一方でこれをどういうふうに世界に広めるか、もっと大きなスケールにするためにはどうするのか、そういうクリエイティビティも見ています。
And so we're listening to get a sense of that. Then for entrepreneurial quality, we're looking for people who basically have decided that this is it, right? This is what they're going to commit themselves to. So Ashoka's vision of entrepreneurial quality as a social entrepreneur is being committed to take the idea as far as it can go. 社会起業家精神っていうのを見ていて、そのクオリティとしてはこのアイデアにもコミットしてフルコミットで絶対何が何でも成し遂げようっていうふうにもう思い込んで打ち込もうとしている、そういう人を探しています。And the next criterion is social impact. ソーシャルインパクトっていうクライテリアがあります。If this idea becomes the new paradigm, is this going to have a big impact in the society or not? もしこのアイデアが今のパラダイムを変えるとしたら、それは社会的に本当にインパクトがあるものなのか、価値があるのかっていうのを考えます。Ashoka wants to invest in ideas that will have a big social impact in the society. アシャカとしてはより大きなインパクトがあるアイデアに投資をしたいと思っています。価値を期待と思っています。And the last criterion is ethical fiber. 最後のクライテリアというのはその人間性、倫理性というのがあります。Ashoka is a fellowship of people. It's only as strong as the links, the character of the fellows, and their ability to communicate with each other in the world. アショカで先ほどお話したようにプロジェクトではなくて人を見て人のフェローシップなので、その人が例えば他の人としっかりコネクトしてつながってインパクトをさらに大きくするっていうような、ことができなければあまり意味がないと思っているので、そういう人としてどうであるかっていうのを見ています。Sometimes in the interviews, you can pick up prejudice without the candidate realizing that they've expressed it. 時々インタビューではそのインタビューされている人がポロッと偏見を持っていることを言ってしまって、そのインタビューが気づいてしまうこともあります。And so the interviews that Ashoka does is we have many people who interview, right? So it isn't just one person's perspective, but I'll interview the candidates, and then a panelist will interview the candidates, and then we'll talk about all these criteria from everybody's perspective so that we're not overly relying on one person's. アショカのインタビューでは彼ビルだけではなくて他にローカルのパネリストが、何人ものインタビュアーがいて、その総合的に見て誰か一人に属人的なものにならない、一人に頼った選考にならないようにしています。